Hola gente, hoy les traigo una mesa digital de la Yamaha y una mesa analógica de la marca Mackie. La Yamaha DM3 con 16 canales está saliendo a tan solo $1.900. La Mackie Onyx 16 está a $650. Y contamos también con las opciones de la Onyx 8, 12, 16 y 24 canales. Para más informaciones, ponete en contacto con tu vendedor de preferencia y vení a ver.